Bee moos laiha difikulta vendedór sira iha merkadu Manleuana susar atu asesu ba hariis-fatin. Vendedór merkadu Manleuana, Rui Acácio Freitas hateten, bee moos ne'ebé oferese husi saneamentu ba merkadu Manleuana dala ruma suli la tuir oras ne'ebé mak loos, hodi difikulta vendedór sira labele asesa ba fasilidade hariis-fatin iha merkadu refere. Difikuldade ne'ebé durante ami hasoru, primeiru, liuliu kona-ba, ko'alia kona-ba bee. Kuaze loron lima bee la mai. Ne'e liga fali ba SAS nian, servisu SAS nian, maibé dehan fallansu iha distrik. I no mós paralelo ne'ebé balun aat. Ho razaun ida-ne'e maka bee durante loron lima ne'e bee ami la asesu ba bee moos. Ne'e portaun taka tiha ami ba ema ida-idak lori bee balun, lori bee tama, i portaun ne'e taka tiha, entaun ita-nia biin Manu Meri siak, dehan fo'er nakonu, iis, entaun portaun ne'e xave tiha, ami ida-idak bá fali uma mak bá soe bee iha uma. Durante loron lima la uza sintina ida? Sin, la uza sintina. Sintina ne'e paradu totál. Bee laiha ne'e. Ami presiza urjente, mas ita hato'o ba governu, governu dehan liuhusi prosesu ida, entaun ami fó hatene ba komérsiu no mós iha, fó hatene ba distritu, mós hanesan de'it sira dehan depois, to'o agora seidauk atende. Preokupasaun. Ekipa balu mai maka mai bamba, ema ida-ida mai haree de'it, depois fila tiha de'it. Ami-nia be preokupasaun husu ba governu, oinsá orsamentu 2024 ne'e aprova karik, mai hadi'a sintina ami-nia be fasilidade merkadu nian ne'e hadi'a para ami vendedores. Tanba vendedores ne'e aumenta ba beibeik, la'ós menus, mas aumenta ba beibeik. Ida-ne'e maka ami-nia preokupasaun. Vendedora Maria das Neves mós lamenta ho situasaun ne'e, tanba problema bee moos iha merkadu refere akontese kleur ona, maibé to'o agora governu seidauk rezolve. Ko'alia mak bee ne'e de'it. Tanba ne'e bolu dehan merkadu públiku 13 distritu nian. Maibé kuandu ema be hanesan pembeli sira mai ne'e, haree bee laiha, hariis-fatin laiha. Problema mak ne'e de'it. Mas bee iha, hariis-fatin iha, bele merkadu ne'e la'o ba oin, tanba merkadu mós hanesan iha foho hun tan. Maun sira komprende ne'e? Merkadu mós iha foho hun. Depois sintina mós laiha, hariis-fatin mós laiha, la di'ak. Tenke ema be mai hola sasán ne'e, tenke hariis-fatin iha. Soe bee boot, bee ki'ik iha, tanba ami iha liu besik tan Canossa. Antes ne'e governu liuhusi autoridade munisípiu Dili estabelese ona fasilidade sira hanesan hariis-fatin no bee moos iha merkadu refere, maibé vendedór sira kontinua halerik, tanba fasilidade hirak ne'e barak mak la funsiona no laiha manutensaun. João Bosco Dias, David Gonçalves, GMN.